Dekil, ngapain dekil? Dekil lo. Udah makan belum lo? Udah makan belum? Hah? Beli pomi ya. Beli pomi. Hah? Udah kena uang. Kenongnya kena uang lo. Lagi acara di Senayan. Kepada para penonton untuk mundur ya, yang dekat kami mohon mundur. Bu, minggir, Bu. Kami persilakan kepada Bu, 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 Bu. Tadi nggak ada, Bu, sini, Bu. Pak, minggir, Pak. Bu, lapar, Bu. Bisik, Pak. Baik, bisik, Pak. Bu, dari belakang juri, Bu. Bekal nggak ada jore, Bu. Bekal nggak ada, bekal. Belakang jore, Bu. Pakai tikar aja kelar. Dari remaja Betawi Indonesia. Bu, dari belakang juri, Bu. Nyogok ya, Bu. Ya, ini perwakilan dari grup Remaja Betawi. Oh ini Amsar ya. Amsar. Ada di Gedek. Oh Tangerang, Tangerang. Ya, Japar lah, ngasih tuh. Baik. Ya, Japar, baik. Oh, eh. Ya, Japar. Jam berapa dong? Wah, apaan tuh Padel? Padel, Padel. Oh, Padel. 11 orang. 11 orang. Eh, 9 orang. Baik, aku persilakan kepada grup berikutnya, yaitu Kembang Rezeki dengan nomor peserta 61. Ada Bang, berikan. Mana ada bintang prem? Saroja no keren no. Eh, nggak salipet no. Iya dua deh. Selipet no lihat. Dalam